Molweni bethuna. Ndiza nomyalezo namhlanje. Kuthiwa umbuliso wam mde, so ndizama ukhathisha ingakumbi apha kuTikTok. Namhlanje amhome ngapha imoto, ndisalinde le moto uba ifudumale, imoto esiziqhubayo. So ndifikelwa yinto ethi, let me share this. Recently, in fact, this past weekend, bendibiziwe emzini bendiyosebenza. Babezile bezovumisa last year, befikelwe zindwendwe. Iinyosi ke ukutsho, abanye bazathi ziimpukane zengethe xa sizihlonipha. So bebefikelwe zezo ndwendwe. Kudala zihleli ke. So bafikile ke banyuka nengalo bezocela into yoba ndibagodusele ezaa ndwendwe. Abanye bathi siyazigodusa, abanye bathi siyazichitha, abanye bathi siyazigxotha, but ke mna ke andilithandi elaa gama logxotha. So mna bendiyochitha iindwendwe, uyayiva. So I realized during the process yabo kulaa msebenzi into yokuba elaa khaya, much like amanye amakhaya, you know, i-concept yendwendwe ayichanwa ncam, uyaunderstand. Abanye banento ecinga into yokuba ingathi iindwendwe xa zifikile, uyaunderstand, laa msebenzi webhokhwe wokuzigodusa, that is it, sadilishana nazo ezo ndwendwe, uyaunderstand. Ndikhe ndibone naxa abantu bezovumisa, uyayiva ke ngoku, xa ubuza okanye usitsho into yoba iindwendwe zixhaphakile kweli khaya, zikhe zafika, ziqala ufika, ubuze into yoba nenze ntoni, ngamaphi amanyathelo, kuthiwe hayi, sawenza umsebenzi webhokhwe, kube kuphelele apho. Guys, kaloku kungafika iindwendwe, it means ikhona ingxaki. Ezaa ndwendwe zithunyiwe zizise umyalezo. Kangangoba xa usiya kuzo uya usithi sivile, sinibonile nikhona, sizawuhamba silikhaya sithathe intonga siye koosiyazi siyosabela into yoba nithunywe ntoni. Nihambe ke nyhani ke niyovumisa. Ekuvumiseni ke ngoku lizawutsho igqirha into yoba ezaa ndwendwe zithunywe oku noku noku noku. Mhlawumbi ngukhokho, uyaunderstand, uyakhumbuza into yoba yena washiyeka emanxoweni kwaZwelidala, okanye umzekelo recently ke ngoku lo bendiyowenza sisiduko. Andizutsho ke specifically into yoba isiduko sitheni noko, mhlawumbi abangeke bathande, uyaunderstand, benoyibona le video. But ikhona into esuzube ziyithunyiwe, uyaunderstand. Ngoku ke ngoku igqirha, umlomo wegqirha, in fact xa zigoduswe ezaa ndwendwe kufuneka kuthethwe le nto igqirha belithe zithunywe yona. Xa uthetha nazo, it's almost like you are negotiating, because what you do, uqala uhambe ubuyele kwezaa nkundla zabantu abadala apho zithunywe khona, uyayiva, uyoripota uligqirha. So ikhaya liqesha wena as igqwetha. It's almost like a court case, you understand. So nileli khaya nina ninetyala, nize niziqeshele ke ngoku igqirha elizawugqwetha eli tyala. Liqala kuzo iindwendwe, lizichazele into yokuba esivile nikhona enikuthunywe koku noku noku noku. Lawugqiba lihambe liye ezinkundleni, emabandleni, liyothetha le nto laa mlomo liwuthethe kwezaa ndwendwe, uyayiva ke ngoku. Kubuywe ke ngoku, andizuchaza specifically because kukho abantu abafunda kuthi apha kwezi social media platforms, umntu enza ingathi into uyayazi, ayifonyoza. So we can't be too specific. Chaze ke ngoku into yokuba kwezaa nkundla uyayithetha, uyagqwetha, uyaxoxa, uxoxa ityala, uyayiva. Uphinde ubuyele kuzo iindwendwe, uzinike okufanelekileyo kwazo,
Uyayiva? Uba kuzawuvelaphi awuzuyazi ke ngoku wena mntu ungazange wathwasa okanye ungazange ewe ukuthwasa kaloku kukufunda ukusebenza. Uyayiva ke ngoku? But it does not end there. That's the point I want to emphasize. It does not end with la bhokhwe. Uyayiva? Nithi ke ngoku sigqibile ngendwendwe. Ewe zizawuhamba lo mzuzu because niyitolikile le nto ziyithunyiweyo zimke. Kodwa ukuba aniyenzi laa nto bezithunywe yona ziza kubuya. Let's say ke for argument's sake mhlawumbi ngukhokho besithi washiyeka emanxoweni, you understand, yena nabantakwabo. Ze ke ngoku niphele nina kulaa bhokhwe ningawasebenza amanxowa, ningamsebenzisi uzwelidala, you understand. Funa nenze izibhambathiso during laa msebenzi njengoba nizigodusa nje, nenze izibhambathiso, you pledge into ukuba lo msebenzi sicinga uba singawenza ngexesha elithile. Iingqinamba esinazo uba singawenzi lo msebenzi ngile nale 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 nale. Yana senze ukuthi ke kwawufika ixesha niwenze umsebenzi niwuqabelise, otherwise ziza kubuya. And ukubuya kwazo azisabuyi kakuhle ke ngoku. Ndizama ukuthi kukho imistake yokucinga abantu bayovumisa lithi gqirha zamkeleni, zamkelwe kokusilwa umqombothi ngelinye ixesha zihambe, you understand. Abantu bacinge bagqibile, hayi sazazifikile iindwendwe ekhaya sazisilela. Uyayibona laa nto? Oh kwaphelela apho, hayi bekwakufuneka sitheni kanti? Uyayiva ke ngoku? Igqirha lithe lizibe zizothini ezi ndwendwe. Kumele uba kaloku umlomo wegqirha uthule into yoba iindwendwe bezithunywe ntoni, sitheni isigwebo, you understand. Yilena ngunqontsontso ke ngoku. It does not end with the bhokhwe yokuzigodusa. It's a fallacy ukubana ngabani icinga uba iphelele apho. Otherwise ndizayishiya kule ndawo le video, uyayiva. Ndizawubona ke imibuzo yenu ezayo, masiyishiye kule ndawo. Till the next one.